أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah-u Teala istiğfarları kabul eder günahların affetmek için. Bu gerçek bir tövbe olmalıdır. Sadece ağzınızdan gelen bir şey değil. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerlerde Allah-u Teala bundan bahsetmiştir. Kim gerçekten tövbe eden, istiğfar eden kişiye Allah-u Teala mükafatlandırır. Bu yolla kendinizi Allah-u Teala'nın gazabından koruyunuz. İstiğfar eden, yani Allah'tan günahları için af etmek, Allah-u Teala'nın nimetini, Allah-u Teala'yı çeker size. Bununla ilgili olarak Allah-u Teala bununla ilgili müjde ile, yani istiğfar edenlerle ilgili olarak müjde verir günahların affı için. Allah-u Teala hiç şüphesiz der. Allah-u Teala derinlemesine, içtenlikle yapılan, kalpten yapılan tövbeleri kabul eder. Şart, bu gerçek bir istiğfar olmalıdır günahların affedilmesi için. Bir hadiste Hazreti Enes bin Malik şöyle buyurur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğuma göre kişi günahları için gerçekten tövbe eden sanki hiçbir şekilde bütün günahları silinmiştir. Allah-u Teala bu kişiyi affettiğinde o günah ona hiçbir şekilde zarar vermez. Hiç şüphesiz bunun anlamı günah artık onu kışkırtmaz. Allah-u Teala böyle bir kişiyi bunun olumsuz etkisinden korur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurduğuna göre tövbe ile ilgili, istiğfarla ilgili olarak şöyle buyurur Allah-u Teala: tövbe edenleri ve temizliği içtenlikle kabul edenleri Allah-u Teala sever. Ey Allah-u Teala'nın peygamberi, bu gerçek tövbenin anlamı nasıldır? Biz gerçekten bunu nasıl başarabiliriz diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunun cevabını: pişmanlık duyun, alçak gönüllülük gösterin, utanın ve suçluluk hissedin ve üzüntü hissedin. Kişi gerçekten tövbe ederse o günahları affedilir ki işte bunun gerçek belirtisi budur. Ondan sonra Allah-u Teala'nın gerçek sevgisini kazanır. Kişi devamlı olarak Allah-u Teala'nın rahmetine nail olur. Valideden Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde gerçekten tövbe edenin şartını şöyle söyler. Bunun ilk şartı, o kişi zihniyet öyle olmalıdır ki hiçbir şekilde aklınızdan olumsuz bir şey, ahlaksızca bir şey düşünmemek gerekir. Bütün kötü şeylerden uzaklaşın. Örneğin kötü arzular, olumsuz seks veya ahlaksız düşüncelerle, o düşüncenin kendisi bile, bu kötü düşüncelerden de kendini uzaktırmak çok büyük bir cihattır. O gerçek bir tövbedir. İkinci ise gerçekten utanç duymalısınız. Yaptığınızdan dolayı
Yani bundan üzüntü duymalısınız. Dünyada her şeyde bir kışkırtma vardır. Bunlar geçicidir. Yaş ilerledikçe arzularınız gider. Kişi kendisini buna bağlayanlar, bu gerçeği anlayan kişiler ve böylece tövbe eden kişilerdir şanslı olanlar. Ve kendi gerçek olarak pişmanlık duyanlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu kötü düşünceleri giderin ve bu kötülüklere hiçbir şekilde dönmeyeceksiniz. Küçücük bir şekilde bile dönmeyeceksiniz. Bu sadece bu kendinizi bu kötülüğü yapmayacağım diye söz vermek yeterli değildir. En yüce ahlaki değerleri, iyi davranışları bunun yerine getiriniz. Olumsuz davranışların yerine olumlu şeyleri getiriniz. Bu gerçek tövbedir. Bu ahlakın zaferidir. Allah Teala böyle olunca insanlara sevgisini yağdırır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizim dikkatimizi istiğfara dikkatimiz çekmiştir. Gerçek tövbeye çekmiştir dikkatimizi. Doğal olarak hata yapılabilir, günah yapılabilir. Devamlı olarak günah işleyen, yanlış veya haksızlıklar yapanlar o bir sanki insanı sarar, daha da fazla haksızlığa götürür. Onun için devamlı Allah'tan tövbe ediniz ve istiğfar ediniz. Devamlı başınızı eğerek tertemiz kalple ona dua ediniz. Bu şekilde üzüntüyle yapınız bunu. Hukukullah ve hukukul ibadla ilgili Allah-u Teala'ya ve onun yaratıklarına olan hakları düşününüz. Bu hiçbir zaman boşa gitmeyecektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam cemaate devamlı olarak istiğfar etmemizi ve tövbe etmemizi ister. Öylesine bununla ilgili olarak düşünür ki hiçbir şekilde hiçbir fırsat boşa gitmemelidir. Toplantılarında, yazılarında Mesih Aleyhisselatü Vesselam tekrar dikkatlerimizi buna çekmektir. Onun için gerekli olan bizim için gereklidir, zorunludur. Allah Teala'nın talimatlarını ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarına uymamız gerekir. Daima bunun aklımızda tutmalıyız. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam'ın talimatlarını da aklımızda tutarak bu biatın şartlarını da yerine getirmeliyiz. Eğer bizde bir ıslah ve devrim olmamışsa bu gerçek bir tövbe yapılmamış demektir. Bizim ıslah olmamız hiçbir zaman doğru değildir ve bunun bir etkisi yoktur. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dikkatlerimizi tövbeye çekmiştir. İstiğfarın faydası nedir? Günahlardan affını dilemek. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bununla ilgili istiğfarın faydası der. Unutmayınız ki bütün bunlar bu cemaate verilmiştir. Bir tanesi güç kazanmak ve bu gücü de ortaya koymaktır. Bu gücü kazanmakla ilgili istiğfar etmek gerekir. Buna da yardım istemektir. Allah-u Teala'dan yardım istemektir günahlar için. Sufiler örneğin bir kişi egzersiz yaparsa, belli bir egzersizde kendi fiziki gücünü arttırırsa, mesela ağırlık kaldırırsa veya bedenini daha iyi yapmak için diğer egzersizler yaparlar. Bu fiziki güç aynı şekilde istiğfar da bu manevi bir egzersizdir. Bunun vasıtasıyla ruh güç kazanır ve kalp de bunda devamlılık gösterir. Sebat gösterir. Kim Allah-u Teala'dan günahlar için tövbe etmek isterse onun için istiğfarı edininiz. Şimdi istiğfar vasıtasıyla kişi kendi günahlarını örtmek ister ve Allah-u Teala'ya giden yolu mani olur. Bu istiğfar ahlaksız ve bütün kendi ruhunuzu tahrip eden çekicilikler vardır ki bu sizi
güzel davranışları işlemekten mani olur size. Allah Teala iki şekilde sizde iki şekilde unsur yaratmıştır. Bunlardan bir tanesi şeytanın düşünmesi. Kişi gururluysa, kibirliyse ve zehirli olan bir şeyde zehirli ve bir de onun karşılığı olan şeydir. Kişi zehirliden fayda sağlamak isterse bu kötüdür. Diğeri ise bu onun karşılığıdır. Bu istiğfarın anlamı bundan işte güçlü, yani zehire karşı bir şey varmaktır. Bir şey bulmaktır. Bunun için güzel bir ibadet gerekir. İlk önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarını takip ediniz. Allah-u Teala'dan bunun için yardım isteyiniz, istiğfar ediniz. Bu gücü elde ettiğinizde o zaman Allah-u Teala'ya tövbe için dönünüz ve Allah-u Teala'ya yardım isteyiniz. Onun için namazları edinmeniz gerekir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam aşikar olan şey illa Teala'nın yaratılışta insanları yarattığında zayıftır onlar. Ve onlar Allah Teala öyle talimat vermiştir ki insan zayıftır ve onun için normal olarak kişi çok eksiklikleri ve tembelliği vardır bu talimatların yerine getirmek için. Kişi o kadar çok bu kadar talimatları takip edemem der. Bazen nefsi ammara kötülüğe eğilen kişi kötülüğe eğilir. Eğer yanlış ve günah yapıyorsa ve Allah Teala'dan istiğfar ediyorsa günahlarından arınmak için bu gerçek ise Allah Teala onu affeder. Çünkü insanoğlu zayıftır. Onun için bu tövbeleri kabul eder. Çünkü o doğal olarak zayıftır. Eğer tövbe kabul edilmezse o zaman bu talimatlar insanoğluna zor gelir. Bu da göstermektedir ki Allah Teala daima affedendir ve o bütün tövbeleri kabul edendir. Böyle olunca kişi ateşe atılmış olsa bile öyle kararlı olmalıdır ki hiçbir şekilde zarar yapmayacaktır. Kesin kararlıdır ve hiçbir şekilde bu yanlışlıkları bir daha hiçbir zaman yapmayacağım derdir. Bu sebatla Allah Teala'ya dönerse Allah Teala ona bütün affeden kişi olduğu için o sıfatlarından birisi olan affetmeyi sizi kurtarır ve sizi tahribattan kurtarır. Eğer bu tövbe kabul edildiğinde hiçbir şekilde artık kötü şeyler yapmamaya devam edersiniz. Bu o zaman eğer sonuç böyle olmazsa tövbe etmenin anlamı ne olacaktır? Esas nokta burada bu sonuca gelmeden önce Allah-u Teala'ya tövbe ediniz, istiğfar ediniz. Hristiyan dünyası sadece eğer Hristiyansanız bunu yaparsınız der. Her dilde tövbe kabul edilir ancak hangi günah kalır? Allah Teala'nın kitabını ve peygamberini reddedenler içindir. Eğer kişi tamamen kendi davranışlarıyla kurtuluş kazanmaz. Bu Allah Teala'nın lütfudur. O kişinin tövbesini kabul ettiğinde o öyle güç verir ki o kişiye onu kendisini başka daha günah veya haksızlık yapmaktan alıkoyar. Kişi vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Ne çeşit hangi duayı edeyim diye sordu. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam istiğfar et. Allah Teala'dan günahlarının affı için dua et. Ya bu günahları affedecektir veya o kişiyi günah işlemekten veya günahın kötü etkisinden koruyacaktır. İstiğfarın anlamı budur. Ya günah işlemeyeceksiniz ya da onun o günahı işlemenin olumsuz etkisinden koruyacaktır. Allah Teala bunu kabul ettiğinde hiçbir zaman daha yanlış davranış
da bulunmayacaksınız. Onun için bu şekilde istiğfar ediniz. İlk önce siz bütün geçmiş günahlarınızın örtülmesini istemeniz ve Allah Teala'dan ikinci olarak kendinizi gelecek günahlardan korumanız için dua ediniz. İstiğfar sadece ağızdan, dudaktan söylenmez. Bu gerçekten kalpten, içtenlikle duayı gerektirir. Bu da sadece estağfurullah Rabbi, estağfurullah Rabbi, Allah Teala'dan günahlarım için tövbe ediyorum veya bir daha gelecekte işlemeyeceğim demek hiç de faydası değildir bu uygulama olarak. Bu yanlışlıklara bir daha dönmemeniz gerekir geçmişte yaptıklarınızla. Bütün istiğfarın anlamını açıklayarak vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle demişti. İstiğfarın anlamı siz esas olarak herhangi bir günah yapmayınız ve bu kapasiteyi yapmak gücü peygamberlerin e, günahkar oldukları ve böylece onların istiğfarları kendi günahlarını gelecekte hiçbir zaman gelecekte de olmayacaktır. Anlamı siz yaptığınız suçlardan sizi negatif olarak etkisinden kurtaracaktır ve böylece bu günahlarla gelecekte de korunacaksınız. İstiğfarda devamlı olarak buna tabi olunuz. Bu bir hastalıktır adeta veya örneğin bir yaygın hastalıklarda sık sık insanlar istiğfara gelirler. Bugünlerde örneğin savaş durumları vardır bütün dünyada. Savaş kıvılcımları vardır. Ahmediler bunu son derece güçlü olarak dua etmelidir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam estağfurullah, estağfurullah demek değildir günahlarınızın affedilmesi için. Gerçek anlamı, lügat anlamı başkalarından gizlenmiştir. Araplar bunu anlamıştır. Araplar bu dili anladıkları için birçok anlamlar onları bilirler. İstiğfar birçok kereler tövbe ettik, tesbih yaptık, Allahü Teala'yı andık. Fakat istiğfarla ilgili olarak gerçek anlamı nedir diye sorsanız onu bilmezler. Esas gerçek siz devamlı kalpten tövbe ediniz. Bu haksızlıklar, günahlarınızı yaptığınız günahlardan dolayı geçmişteki günahlarınızdan dolayı cezalandırmayın ve bu nedenle Allah Teala'dan yardım isteyiniz. Gelecekte de size güç ve kapasite isteyerek salih amel isteyiniz ki böylece gelecek günahlardan sizi korusun. Sadece ağızdan yapılan bir servis değildir bu. Geçmiş günahlarınızın affedilmesi ve gelecekten de günahlardan korunması için iyilikler yapınız. Sadece estağfurullah, estağfurullah demek bu kalbe dokunmaz. Unutmayınız ki Allah Teala sizin kalbinize gelmelidir. Dualarda, namazlarda diliniz vasıtasıyla bu diller kalpleri etkiler. Bu kalbinizde ne varsa onun düşünmesidir. Kalbinizde, dilinizde ne varsa kalbiniz ona bağlanır. Kalpten, içtenlikle yapılan dualarda uygun zamanlarda kişinin problemlerde yaptığı dualarda istiğfar bu problemleri uzaklaştırır ondan. Bu problemler gelmeden önce onlar uzaklaştırılabilir. Allah Teala sizi bu şekilde koruyabilir ancak. Cemaatimiz bu ayrıcalığı ortaya koymalıdır. Kişi biat ettiğinde ve ayrıcalıklı bir niteliği ortaya koymuyorsa ve ne yapıyorsa olumsuz ise ailesine, çocuklarına aynı olumsuz şekilde davranıyorsa bu tamamen yanlıştır. Biattan sonra siz aynı kötü amelleri yapıyorsanız, ahlakınız iyi değilse o zaman biat etmenizin anlamı nedir? Biadınızda arkadaşlarınız, komşularınız size öyle örnek bir kişi olarak görmelidir ki bu kişi aynı değil daha öncesine göre değildir. Bu gerçek istiğfar budur. Bunun gerçek etkisi işte budur. Unutmayınız ki
tertemiz olmanız için bütün diğerleri üzerinde etkiniz olmalıdır. Korkunuz olmalıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in başkaları üzerindeki korkusu, etkisi neydi? Bir keresinde dua ediyordu. Bütün müşrikler geldi, bizim aleyhimizde dua etme demişti ona. Esas olarak üzülüyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ya onlara dua eder ve onların olumsuz etkileri üzerinde olur diye düşünüyorlardı. Başka bir yerde vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük bir şeydir muttaki olmak, doğru kişi olmak, Allah Teala'dan korkmak. Allah Teala binlerce çalkantıdan korur sizi. Böylece Allah Teala sizi koruyacaktır. Hiç kimse bu çalkantılar beni yok etmez diyemezsiniz. Hiçbir şekilde durum böyle değildi. Çünkü bu çalkantılar, kötülükler veya üzüntüler bir gecede ortaya çıkabilir. Bir keresinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ayağa kalktı ve ağlamaya başladı. Ondan sonra insanlara hitap ederek ey Allah Teala'nın kulları, Allah Teala'dan korkun. Ya Abadullah, ey Allah Teala'nın kulları, bu kötülükler veya bu çalkantılar insana bağlıdır, insanın kanındadır ve bunu giderin. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala sizi geçmiş günahlarınızdan ve sizi gelecek günahlarınızdan da affetsin. Peygamberler de istifade ederler ve alelade insanlar da istifade ederler. İstiğfar ederler. Bazı aptal kişiler peygamberler de istiğfar ediyor derler. Buna vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam cevap vermiştir. Niçin istiğfar ederler? Onlar günah da onun için, günahkar da onun için yaparlar. Haşa, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem günahkar olarak bunu tövbe ediyor derseler, bu aptal kişiler anlamazlar. Onun istiğfar etmesi günahlarından dolayı değildir. Peygamberler zayıflıklarla ve farkındadır. İnsanın zayıflıkları bize gelmesin derler. Gafur demek Allah Teala Allah Teala'nın nitelikleri hiçbir şekilde ne peygamberden ne de velilerde vardır. Allah Teala'nın yardımına ihtiyaç vardır. Onun içindir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve peygamberler yardım istemişlerdir. Allah Teala'dan koruma istemişlerdir. Hristiyanlar yanlış bunu düşünürler ve bunu yanlış tanıtırlar. Onlar İsa Aleyhisselam hiçbir zaman tövbe etmedi derler. Bu yanlıştır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam der. Bu aptallıktır der. O yanlış anlamıştır. Hiçbir şekilde istiğfar etmemiştir diye. Siz İncil'e baktığınızda o zaman İsa Aleyhisselam kendi hatasının farkına varmıştır ve af dilemiştir bundan dolayı. Şimdi bana eliyle maktabaktane demiştir. Ey Allah'ım beni koru demişti. Hibru dilinde ey Allah'ım demek. Bana rahmet eyle ve bana rahmet eyle, beni tahrip etme, beni koru demiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hindistan'da çünkü bu dili anlamamakları için istiğfarın gerçek anlamını anlamamaktadırlar. O dua etmek sadece ağızdan söylenen bir şey değildir. İstiğfar etmek için ben 100 kere, 200 kere istiğfar ettim. Gerçek anlamını sorarsanız onun gerçek anlamının ne olduğunu bilmezler. Estağfar Arapça bir kelimedir. Günahlardan af istemek demektir. Geçmişte yaptığınız günahların olumsuz etkilerinden korunmaktır. Bu bir zehirdir ve onun için Allah-u Teala'ya dua ediniz. Gelecek günahlarımdan da beni koruyun demek. Bu sadece ağızla edilen bir şey, hizmet değildir. Kötü amellerden uzaklaşarak tövbe kötü bir şeydir ki tövbe gerçekten Allah-u Teala tarafından sevilir tövbe edenler.
Tavvaptır Allah Teala. Tövbeleri kabul edendir. Kişi pişman olduğunda ve kişi kendi günahlarından dolayı utandığında bunu hiçbir zaman yapmamaya karar verir. Allah Teala ona rahmetle yönelir Allah Teala ve Allah Teala kendi rahmetini ona indirir. Hadiste belirttiğine göre eğer kişi Allah Teala'na bir adımla giderse Allah Teala ona 2 adımla yaklaşır. Eğer kişi Allah Teala'ya yürürse Allah Teala ona koşar Allah Teala. Eğer kişi Allah Teala'ya dönerse, yönelirse Allah Teala rahmetiyle ve onu 100 kere daha mükafatlandırır. Eğer Allah Teala'dan geri dönerseniz Allah Teala size niçin önem versin? Gerçek istiğfarın anlamı vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Allah Teala 2 ismi vardır. El-Hay, El-Kayyum. El-Hay demek Allah Teala yaşayandır ve başkalarına hayat verendir. El-Kayyum kendine yeterli olandır ve bütün her şeyi onun bu sıfatına bağlıdır. Bu nedenle ona ibadet ediniz ve El Fatiha'da da belirttiği gibi İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn. Kayyum demek ondan yardım istemek demektir. Bu İyyâke nestaîn'de de bulunur bu. Her kelimesi ona ibadet edin çünkü o bizi yarattı, bizi yalnız bırakmamıştır o. Örneğin Mason bir taş işçisi kendisi ölürse o binayı etkilemez. Fakat kişi daima Allah Teala'ya ihtiyacı vardır ve kesinlikle o Allah Teala'nın gücüne ihtiyacı vardır. Bu istiğfarın gerçek anlamı o günahların olumsuz etkisinden kurtulmamızdır. Hatta siz günah işlemesiniz bile istiğfar ediniz, Allah Teala'nın korumasına tabi olunuz ve insan zayıflığından, hatasından korunmak için onun için istiğfar ediniz. Allah Teala'nın istiğfar etmeyenler, tövbe etmeyenler bir ateist durumundadır. Bu gerçeği anlamayan ateisttir. İstiğfarın gerçeğini açıklayarak istiğfar bir kişinin kanının içinde bulunur ve ancak istiğfarla bu giderilir. İstiğfar nedir? İstiğfar bu günahların geçmişte olan işlediğiniz günahlardan korununuz ve gelecekte de belki hiçbir şekilde bu günahlar hiçbir şekilde ortaya çıkmasın ve ortaya çıkmadan yok olsun, gitsin, yansın ve böylece istiğfar geçtiğimiz zamanda, bu yaşadığımız zamanda devamlı istiğfar ediniz. Kendimizi check edin, kontrol edelim. Kitap ehilleri, bütün Hristiyanlar veya hepimiz bütün bu istiğfarı şimdiden yapınız ki daha bu problemler çıkmadan böylece Allah Teala sizi koruyacaktır. Dünyanın durumuna bakınız. Onun için çok son derece istiğfar etmemiz gerekir. Söylediğim gibi Allah Teala bizi her türlü felaketlerden, kötülüklerden bu yolla korusun. Gerçekten tövbenin gerçek anlamı tövbenin reddedilmesi, Allah Teala'dan günahlar için istiğfar etmek, ilerleme kapılarını kapatmaktır. Gerçek tövbeyi kaparsanız başarı kapılarını, ilerleme kapılarını kapatırsınız. Her insana bu aşikardır. Kişi mükemmel değildir varlığında. Kişi tamamen mükemmel değildir. Esas olarak gelişmeye ihtiyacı vardır. Kendi fiziki durumunda olduğu gibi insanın aynı şekilde hemen bilim adamı olmaz. Daha olgunluğa ulaşınca belki onun ahlaki durumu çok düşüktür. Çocukların durumuna bakalım. Bilmektesiniz ki
çocuklar sık sık genel olarak birbirlerine küçük şeyden için kavga ederler ve küçücük bir şey için e, kavga ederler, yalan söylerler, münakaşa ederler aralarında. Hatta bazı çocuklar hırsızlık yaparlar. Bütün olgunluğa gelince nefsi ammara onlara gelir ve sık sık uygun olmayan şeylerde esas olarak ahlaki ahlak dışı günahlara giderler. İlk kişi çevresi ve ahlaki pis çevrede kişi bu çevreden uzaklaştığında kişi o zaman Allah Teala'ya yönelir. Gerçek olarak iyi e, yaratılışta kişiler bütün etrafındaki pislikleri görür ve ondan sonra Allah Teala'ya yönelir. Bunun sonucu olarak dikkatlerini Allah Teala'ya e, döndürmenin sonucu gerçekten tövbe eder ve nasıl bu kendisini daha manevi olarak ilerleyecek diye düşünür. Bu kişinin durumu böylece bu durumdan geçer. Eğer kişi tövbe kabul edilmezse Allah Teala hiçbir zaman bu kişilere kurtuluş vermez. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bazı kişiler biat etmek için gelmiştir. O toplantıda vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam onlara tavsiye etmekteydi. Ve bu Allah Teala'nın arzusudur. Kişi tövbeyi edinmelidir ve günahlar hiçbir zaman etmesin, hiçbir zaman bu hayatta veya gelecek hayatta da aşağılanmasın. Öyle bir tövbe ediniz ki ne bu hayatta ne bu gelecek hayatta aşağılanmayasınız. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam uygun olarak konuşmazsa, mütevazilik yoksa gerçekten onun sözleri Allah-u Teala'ya ulaşmaz. Sufiler 40 gün geçti, dua etmekteydi fakat kalbi hiç ağlayamadı, kalbi sertleşmişti, katılaşmıştı. Kişi ağlaması gerekir. Kişi ne yaptı, onun neyi başardı, neler yaptı, geçmiş amellerine bakmalıdır ve durumuna bakmalıdır. Birçok zaman hayatınız acıyla geçmiştir. Bütün bunları düşününüz ve ondan sonra ağlamaya başlayın. Ben günahtan korundum demek yalan söylüyor demektir. Hiç şüphesiz bu denenmektedir. Şimdi nasıl olur da eğer rahmetiniz yoksa Allah Teala'nın lütfu olmasa Allah Teala hiç kimse onları koruyamaz. Ne peygamberler ne de ben günah işlemedim dememek gerekir. Daima istiğfar ediniz ki her şey Allah Teala'nın elindedir. Ve eğer bir kişi tamamen kendi gücüne güvenirse, kendi ruhuna güvenirse hiçbir şekilde kendisini günahtan koruyamaz. Onun için Allah Teala da bize dua istemiştir, dua öğretmiştir affetmek için, Allah Teala'ya kulluk etmek için Allah Teala'nın emrine girelim, onun korumasına girelim. Eğer böyle kişi düşünmezse o gururlu, kibirlidir. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu dua namazda nasıl biz tat alabiliriz? Ameli salih amel işleyinizlerdir. Eğer namazlarınızda Allah Teala'nın lütfuyla onu alırsınız. Onun için üzülmeyiniz. Bunu düşünmeyiniz. Bilakis devamlı Allah Teala'ya dua ediniz ki size bunu güç vermek için dua ediniz. Allah Teala hiçbir zaman yorulmayınız dua etmekte. Kişi devamlı olarak bu şekilde dua ederse sonuç olarak Allah Teala ona lütfedecektir ve bununla ağlanma ve durumuna yalvardığınızda bu durum sizde gelişecektir ve bu tadı alacaksınız. Eğer kişi gayret sarf etmezse ve sadece bu ağızdan yapılan bir şey ise Allah Teala'nın bu yolda gayret sarf etmezseniz
Allah Teala ile alay ediyorsunuz demektir. Allah tahmin edecektir. Sizin kalbiniz Allah Teala'nın elindedir. Eğer Allah Teala'nın lütfu olmasa siz yarın Hristiyan olursunuz veya dinsiz olursunuz. Onun için daima Allah Teala'nın lütfunu isteyiniz, Allah Teala'nın yardımını isteyiniz ki böylece sırat-ı müstakimde size doğru yolda tutsun. Kişi Allah Teala'nın ihtiyacını düşünmeyen kişi şeytanın arkadaşı olur. Bu zehir sizi tamamen tahrip edecektir. Onun için bu makama ulaşmak için istiğfar etmek gerekir. Bu formül nedir? Kendinizi Allah Teala'nın gazabından korumak için istiğfar ve tövbedir. Tövbedir. Bu olmaksızın hiçbir şey başaramazsınız. Bütün peygamberler de istiğfar etmiştir ve siz böylece günahlarınızdan affedilecektir. Namazlarınızı gelecek yanlışlıklar yapmaktan da korusun ve Allah Teala'nın yardımıyla geçmiş günahlarınızı affetmek için devamlı olarak istiğfar ediniz. Bu kapasiteyle bir daha günahlar hiçbir şekilde ortaya çıkmasın. İki şekilde güç vardır. Salih amel işlemek ve diğer kötü ameller işlemekle iki şekilde güç vardır. Kötü ameller işlememek için Allah Teala'dan yardım ettiniz. Aynen bir çakmak taşları birbirine sürdüğünüzde nasıl alev veya çıkarsa onun için bu gücü kazanmak için cemaate bu öğretilmiştir. İstiğfar bunu uygulama olarak ortaya koyunuz. İstiğfar güç kazanmak ve bu istiğfar güç kazanmak ve istihanet yani Allah Teala'dan yardım istemektir. Sufi ağırlık kaldıran kişi fiziki olarak güç kaldırır, güçlenir. Bu manevi bir güç de ruhun istiğfar etmekle bunu elde eder. Sebat gösterirseniz istiğfarda bu gücü elde ederseniz ruhunuzun gücünü. Allah Teala'nın rahmet kapıları hiçbir zaman kapanmamıştır. Samimiyetle Allah Teala'ya dönerse kişi o rahimdir. Bütün rahmet edendir, tövbeleri kabul edendir o. Unutmayınız ki kendiniz Allah Teala sadece şu kişiyi affeder diye düşünmeyiniz. Bu tamamen yanlıştır. Allah Teala'nın bir yanlışlığı yoktur. Kapılarını hiçbir kişinin yüzüne kapatmaz Allah Teala. Avrupa'daki işverenler gibi şu kişiler kabul edilecektir diye değil. Allah Teala kimi isterse onu kabul eder. Kişiler gevşeklikle Allah Teala'nın örneğin ölme durumuna geldiğinizde o zaman kapılar yüzünüze kapanacaktır Allah Teala'nın. Tövbede Allah Teala'ya dönmektir. Kur'an-ı Kerim'de de Allah tevvaptır. Sık sık size dönendir. Unutmayınız ki ona dönendir. Allah Teala daha büyük şekilde doğal olarak Allah Teala kişi doğal olarak Allah başkalarına döndüğünde, başkalarına sevgi gösterdiğinde nasıl olur da kişi Allah Teala'ya dönünde bağlanarak Allah Teala ona dönmez mi? Tabii ki. Allah Teala rahmet edendir, lütuf gösterendir, naziktir. Kişiye daha fazla ona döndüğünden fazla kişiye döner. Onun için Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Tevvab'dır. Yani sık sık dönülendir o. Ona sık sık dönülendir. Kişi Allah Teala'nın önünde ağlarsa, davranışlarından utanırsa Allah Teala'nın rahmeti ona gelmeyecek midir? Ne yazık ki insan Allah Teala'nın sıfatlarına hiç düşünmez. Allah Teala sayısız nimetler vermiştir herhangi bir davranış bulunmaksızın. Nasıl olur da kişi Allah Teala'ya döndüğünde ve
sanki ölümü kabul eder ve ahlaksızca elbiseleri üzerinden atarsa Allah Teala ona rahmetle dönmez mi? Bu durumda Allah Teala ona dönmez diye düşünmek ona lanet okumaktır. Eğer Allah Teala'yı bırakır ve sadece kendi gayretinize düşünürse bu yok olmaktır. Siz değiştiriniz kendinizi. Bu yeni bir hayattır. Sayısızca istiğfar ediniz. Unutmayınız ki dünyevi faaliyetlerle meşgul olanlar korku için zamanları yoktur. Birçok kişiler onlar dini faaliyetlerinde yok olurlar. Bütün sabah namazları onlar bağlarlar birbiriyle. Eğer sık sık insanlar eğer iş yerinde Müslüman olmayan kişilerden izin isterseniz namaz için onlar size verirler iş yerinde. Hiçbir şekilde namazınızı söylememe veya namazı kılmama için bir neden yoktur. Ancak sizin zayıflığınızla Allah Teala'nın haklarını yerine getirmemektir. İstiğfar ve tövbe ile günahlarınızı affederek bütün tam olarak davranışlarınızı ve namazlarınızı tam olarak yaptığınızda insanlığa ve Allah Teala'ya olan haklarınızı yerine tam olarak getirdiğinizde bu gerçekleşecektir. Vaat edilen mesele sorusu ama kalkın, tövbe ediniz ve Allah Teala'yı salih amellerinizle razı ediniz. Onun için Hindularla, Müslümanlarla, Hristiyanlarla ki farklılıklar gelecek hayatta karar verilecektir. Fakat Allah Teala'yı çabucak razı ediniz. Allah Teala merhamet edendir. O kişiyi 70 kere daha fazla onun tövbesinden daha fazla kabul eder. Sizin tövbeniz kabul etmedi diye söylemeyiniz. Sadece davranışlarınızla korunamazsınız. Allah Teala'nın lütfuyla o sizi affeder. Yoksa davranışlarınıza değil. Allah Teala'ya dönün, tövbe ediniz ve secde ediniz. Ey Allah, bütün affeden, sen bütün nimetlerinizi bize indir der. Onun kapısında eğilin ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam gerçekten bu tövbe konusunu anlamak için, istiğfarını anlamak için gerçekten istiğfar ediniz, tövbe ediniz. Şimdi bazı kişilerin cenazelerinden bahsedeceğim, vefat eden. Ansa Hanım, Hazreti Sak'ın kızı 93 yaşında öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musi'ydi. Kadiyan'da doğdu. Hazreti Mia Nasır Nevab sahip onun dedesiydi. Baba tarafından dedesiydi. Annesinin adı Saliha Begum. Manzur Muhammed sahibin. Onun ilk eğitimini, ilkokul eğitimi Kadiyan'da aldı. 2 oğlu ve bir kızı vardı. Arkasında bıraktı. Gazi Şevket Bey ile evliydi. Rahmetli. Mir Mehmet Nasır Ahmet sahip yazıyor Rabah'tan. Onun kız kardeşi çok sade bir kişiydi ve hatta evlenmeden önce bütün aileye hizmet etmişti. İlk dönemlerde elektrik yoktu. Çok sıcakta çamurdan yapılmış evde oturuyorduk. Bir araya bir odaya toplanmıştık ve tavanda vantilatör vardı. Bu dışarıdan iple onu çekerdi kardeşim. Herkese hizmet ederdi kardeşim. Hiç kendisini düşünmeden. Çocukları annemiz çok
Ahmedi bağlı Ahmedi Müslümandır. Bütün hanım olarak, karısı olarak ve annem olarak bütün her şeyi yerine getirdi. Dili çok sadeydi. Ayrıca o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve hülefaların olaylarını sade olarak bahsedirdi. Vadiden Mesih sallallahu tarihini, cemaatin, halifelerin olaylarını sade olarak anlatırdı. O çocuklarına da diğerlerine de dininiz üzerinde bağlı kalın ve cemaatin işlerinde çok aktif bir üyeydi. En büyük özelliği tebliğ yapmaktı. Hatta havaalanında uçak pilotunu bile İslamiyet'e davet etti. Ahlaki güzellikleri vardı. Amtül Abur sahibi onun yeğeniydi. O ahlaki eğitimini ne kadar öğrendiyse hiçbir zaman gitmemişti. Öyle arzusu vardı ki New York'ta bile o gider camileri temizlerdi. O gücü olduğu sürece tebliğ yapardı alelade insanlara bile. Dükkanda bile onları yapardı ve fakirlere hizmet ederdi. Allah-u Teala onun çocuklarına aynı güzellikleri yapmasını nasip etsin. Allah-u Teala onun makamını yücelsin. İkinci kişi Büşra Ekrem sahibi Siyalkot'tan 1955'te Siyalkot'ta doğdu. Çok takva sahibi kişiydi. Dua ederdi ve devamlı oruç tutardı. Misafirperver ve fakirlere dikkat ederdi. Hilafete çok bağlıydı. Yüce bir kalitesi vardı. Vakfı zindagi vardı. Arkasında kocası, 3 kızı ve bir oğlunu bıraktı. Oğlu Şehdiyar Babel Şehzat sahip misyoner Sierra Leone'da görev yapmakta ve o muallim olması, mübellik olmasına rağmen orada ayrılamadı görevinden. Babir sahip şöyle diyor: ben camiaya yazılmıştım Ahmediye. Annem çok sevindi. Ona sordular. Onlar, siz yalnızsınız. Sizi kim bakacak? Annem babanızı kim bakacak? Annem bunu duyunca, hatta 7 oğlum bile olsa hepsinin hayatlarını dinin hizmetine veririm dedi. Son günlerinde hastaneye yatırıldı. Ona telefon ettim. Sıhhatin nasıl dedi. Çok acı içinde olmasına rağmen ben iyiyim dedi. Yemek yiyorum, içiyorum dedi. O ayrıca eğer bana bir şey olursa hiç üzülmeyin dedi. Orada Afrika'da kal. Neredeysen orada kal. Çocuklarını üzme dedi. Sen vakfı zindekisin. Onun için sabır göster. İşte bu sözleriydi annemin, son sözleriydi. Fakir insanlara çok dikkat ederdi. Mani olarak onlara destek verirdi. Ne zaman bir şey alırsa başkalarına hemen dağıtırdı onu. Allah-u Teala ona affetsin, rahmet etsin, ona sabır versin arkada kalanlarına. Üçüncü cenaze Avustralya'da. O 87 yaşında öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Mehmet Afsar babası sahabe, Vadide Mesih sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiydi. Ondan manevi eğitimi aldı. Beyin kanaması oldu ve 6 yıl hastanede kaldı. 6 yıl yatakta kaldı. Gelini ona hizmet etti. Bana öylesine muamele etti ki diyor gelini normal hayattayken. Sanki benim kayınvalidem değil. Gerçek kızı gibi bana davrandı. Teheccüd namaz,
oruç tutardı ve hilafete son derece bağlıydı. İbadet için evinde özel bir yeri vardı. Darül Alam'dan Mescid-i Mübarek'e oraya gider, yürür ve o dersleri dinlerdi. Ramazan'ın son günlerinde teravih kılardı camide. Hilafete son derece saygısı vardı. Kocası demiryolu müdürüydü. Nereye tayin edilirse o evde Kur'an sınıfı açardı. Rabvah'ta da Kur'an sınıfı açardı. 3 kızı, 3 oğlu ve bir eşini bıraktı arkada. Hafız Raşid sahip Vakfizindeki Nazire Canak'ta Rabvah'ta Allah Teala onlara rahmet eylesin, bu çocuklar arasında bu iyilikleri yaymasını nasip etse. 4. Nasır Ahmet Kureyşi sahip Amerika'dan geçenlerde vefat etti. 88 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Abdülbasir sahip hanımı sekreteri İşaat ve Karaçi cemaatinde hanım ve 3 oğlu ve 3 kızını bıraktı arkada. Vakas Reşit torunu misyoner Kanada'da hizmet görmektedir camiada. Babasının ismi Muhammed Şemsettin Baba Bildi sahip. Ahmediyet ailede 1904'te Abdülmacit sahip Casus Sadana'yı Valideden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğiyle ilgili olarak ona bir yazı verildi. Onu okudu ve çok etkilendi. Rüyasında Valideden Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve 1. Halife Hazretlerine mektup yazarak Bayalpur'dan biat etmek istedi. O Bayalpur'un ilk Ahmedilerindedir. Ona son derece muhalif edildiğinden Kadiyan'a hareket ettiler hanımıyla, çocuklarıyla ve orada samimiyetle 2. Halife Hazretleri zamanında onun şoförlüğünü yaptı. Nasır Kureyşi sahip Kadiyan'da doğmuştu. Ülkelerin ayrılmasından sonra Karaçi'ye gitmiş. Orada eğitimini almıştı. Çok kötü şartlara rağmen o ilerleyerek elektrik mühendisi oldu. Ondan sonra telefon departmanında genel sekreter olarak tayin edildi. Ondan sonra emekli oldu. Çok onurlu bir kişiydi. Çok çalışan bir kişiydi. Ayrıca Karaçi'de Ahmediye Müslüman Cemaati'nde farklı yerlerde görev yaptı. Kendi ayrıca sadır, yerel sadır olarak hizmet verdi. Allah Teala onu affetsin ve rahmet eylesin. Onun hanımı Abdülbari sahip şöyle yazıyor sahibe. Onu daima namazında ve orucunda devamlı olarak yapar ve çok camiye bağlıydı. Çok sorumluluğu yerine getiren bir kocaydı. Çocuklarına çok onların yetiştirmesi için hizmet eder, bakardı ve fakirlere yardım ederdi. Gerçekten musiydi ve Allah Teala çocuklarına aynı iyi yolunu takip etmelerini nasip etsin. Amin.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر